kell 12 pidime sõitma hakkama. Mhm. Mida? Mhm. Soovi tükk aega, 12. Pool tundi kõigest teeme. On graf. Nii. Siis meil on järgmine väh. Koha peal. Juba juuakse vä. Ei türa. Ma ostsin putmaka plastri endale. Purjohkin juba. On vä? Sa ka võtsid paar lonksu, ma võtan tühja kõhu peale. Mina ei ole üldse sääne mees, kus võtab alkoholi tühja kõhu peale. Mida? Kõik dokumentid pääsid. Mis siin toimub? Jutt see, et enne lõunasõki täis ei ole. Jah, jah. Hiljaks on selle jääd, mis juba. Siis oli nagu mingisugune meile. Pehka, palju sellest lõpki kaasa võitsid? Kõige 6 kilo. Oleme palju siit kaasa võtta. Lõen taga sellesse. Ma lihtsalt tulin vaatasin, et meil kõik läheb kuhugi alkoholi kottitega, ma mõtlesin, et tule, ma lähe ka kaasa. Sa nagu ei saa ilma jääda, aina. Ma mõtlesin isegi kaasa. Sõpru üle mõtled hätta. Jaa, minu plaan oli see, et ma tulen appi, näe. Et neil on nii palju alkoholi kaasas, neil on kindlasti abi vaja, et ma tulen appi, aina. Jaa. Nagu muud plaani, vaata, siin nagu ei ole. Oota, kus lähme üldse? Oresse lähme. Ei lähe. Lähme Jonnale järgi. Te elate teise autoga, näe. Jaa, ma juba nii ootan. Näe, oota see, kanal 1. Ma nii ootan kõiki teisi. Äge, ikka punt kokku saab. Täie kanal. See on ikka endiselt hämmastav. Terve kuregi kaabe. Ei suuda seda uskuda, me oleme lõpuks ometi siin. Jeerum. Issa, see on nagu filmides praegu. Ja sa ei tahtnud veel, noh. Ei tahtnud, jah. Päris äge, et on vaja. Tegelikult on äge, noh. Sa ei taha, väh? Ja see pange siia peale. Ja meie maja on siin, 932. Jee, me oleme kohal! Mis on sama? Jõu. Kuidas on? Meeleolu on väga hea praegu. Jõudsime kohale lõpuks. Lõpuks jõudsime kohale ja ei läinudki nii kaua aega, kui me arvasime. Läks lihtsalt rohkem aega. Veel rohkem, kui me arvasime. Me läks ikkagi päris mitu tundi üle. Tänis, kuidas tundub? Kas on paha olla? Mis tegid terve see? Peale ei olnud? Kuna? Alustasite? Kuna? Kogu aeg. Esimene päev. Skol! Ja jõuti kohale lõpuks selles suhtes. Videoblogi. Vlog. Praegu on päev üks ja me kõik on juba ole täis juba. Algul oli pool aastat, siis sa ei tee, on ju. Väga. Tegelikult päris. Kas on see olnud ära? Kas on päris, kui on blokke? Mõtle, kui palju meid kokku tuli lõpuks. Me olime väga üllatunud. Päris hull. Meid on 15 nüüd koos. Jaa. Vau. Sellist hästi. Ja, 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 ja,
Emme, ma nii väga kardan, aga ma arvan, et ma jään ellu. See peaks suht sääne lamp olema vist. Ja, aga sealt paneme edasi veel. Täitsa alla välja. Mis tuul minem pülline. Teine päev, fuck yeah! Kolmas päev. Kolmas päev. No teine päev mäe peale. Äkki peaks küsima. Tere! Siit ka saab. Läheb ikka. Oh, ei ole midagi. Kadi, tule teist pidi, tule perse peal, Kadi. Tule perse peal. Oi, tooks kole, on te vähe. See on väga karm, jah? Siit ei saa alla hästi. No võt. Me oleme mäel ja mõni mees ikka teeb tööd. Alan, sul on kass laud või? On jah. Ja. Tšau, minas. Aga klaasi.
Vana ja mõtlesin vanasti, et saksa soola sisse kukkus. Midagi suu. Alan, kui magab, tahab nii, siis peks sa välja. Ei lähe, ma võiks peale välja. Kill on poole 8. Rootsi ära järgi. On päris mitu tundi veel olla. Küla, see ongi 2 tundi normaalne. Kaido, kas on imeliku kaamera nii näos? Ei ole. Mul meeldib. See ma olen pildis. Ma ei saanudki Kaidist pilt. Tanel, ükskõik mis peas, et sa ei kaklema, ei lähe. Kanger raisk. Ja musi. Peas, et sa kajutse magama jõuad. Peas, et me rulettilauda jõuame näo. Kas siin sellise asjaga kannataks mingi lumesaanika sõita? Aga lumesaan kannatab ju vee peal ka sõita. No, aga siin on nagu sellised need jääkamakete jutud, mis arvan. Oh yeah, kodumäed paistavad! Pane kindli siin! Prum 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 prum!